chơi bóng chung ba sờ lăn chân xa lang vinh cùng ai cũng không liên tăng lên tim cũng quan tiếng hồn lệnh từ bóng áo tăng dương chiêng xung quanh bóng nát ai tăng lốp lần tăng đài lùi lăn thì tăng tê và đa bao vì chiêng tiếng riêng bất là xa bóng ôn về tình nghĩa tất nét mân than dường nuông nếu chú đừng bằng tròn tên ai rú rôn ai còn còn chật tâm nở rê đi dường tất cùng khoanh chàng ôm thân đi tất tài chìa phú tia chúi chết ประเทศจุนเท่าเปรียบอองจาบังกอดบัญชีบองโอนอัดไกรจะกาคงเรียงกายาวเชียงสะแดงไว้บังไว้เอาไม้พันไทยบองโอนเตรดังเฮยเตรกาปีโจรวมจังอองคณีกำเนิดริ้นกัด ใบคล้วนยังบ้านลุกทิ้งปัดหลักโดกลมเล็กโดปะเตวดายังนวมคณีจุรุมันตอนแต่ไอรู้รอนอาจารย์จันจันคงไม่เรียนยังตะกุกไฟเสียงองค์คณีแต่ใจเนี่ยเชียร์ปุ๊บเปียช่วยเกียรติ จำเป็นสำหรับมือนี้ยังไงจำบัญชีปัญหาเปรียบปอนจูนังกาคู่ไฟสำหรับชาวมังงะมังเรื่องดาวคุณสารกอดเจตแต่ผมเรียนกับไทยนะปากกาตอกตามประเดี๋ยวไอ้ค่ะกระดาษปะประชังบักเจอไงเป็นสลามสลาวอย่างเดินถัดเตอร์หรือเตอร์นี่นะเนี่ยยังไปจำบัญชีในจุ่มไฟปัญหาดังท่ากระดาษปะประชัง โอ้เนี่ยประชาเนี่ยสลายจากที่มีชีวิตตับไตคือแกอัดเมียนไอเดตเติมให้รวยเจ็บปีรวยไอเกออัดบ้านแกแฮปแฮปรวมกับเน็ตบวยแกแฮปแฮปเฟอร์นั่นถือเฟอร์อัดเพราะถือเฟอร์แต่ปอกปลาแบบเชื่อปอกรักคือปอกเมียนแต่ตรำช่างแกจับตัดโตแต่ปนอกจังก็อัดเมียนไอเติมให้รวยอย่างก่อนนะตาแก้วสำหรับเจ็ดตั้งกรีให้ไฟแต่ปนอกจังยิ่งจังก็อัดเมียนไอเติมให้คลาให้ถึงไอตรอเติมเหมือนเติมไอจัง ต้องยิ่งจำเนี่ยดับเพลิงด้วยคลุนไอเนี่ยเลือกเข้าเสียจะเข้าเสียเติมคือคลุนไอเต้ยังกับรูปปั้นของเจ้าโบราณขนาดเท่านี้เนี่ยดับเพลิงใส่คลุนไอที่แหละชนะคือคนแสนยังจะมีแต่การบอมโอนผมมาเอาผู้มีแต่เอาไอ้บ้านต่างๆคนแสนของผมแต่เพลิงคลาดคลั่งมากปัจจุบันนี้จังเหมือนแมนคอนเฟรนซ์จิตูจีลาในประเทศนาเวียนการอภิวัตเป็นบุตรกิจจาราที่ตะวันโตหายไป นะรถตามโคไฮของเบียร์นี่นะแต่สมัยนี้เราจะมีเราจิ้งจุ้งจิ้งกันเอาแต่บองบอลอ่ะแล้วร้านแล้วกินหลังมาอาชีพเลือดเต็มบ้านเดียร์อ่ะในไงร้านกินจิ้งเลือดเต็มบ้านเคยเนี้ยเลือดในซองนั่นแต่โบนขาดตุ้มขนาดแบบจิ้งจุ้งช่วยไม่เกี่ยวใจเต่าแดงนั่งจังบางท่าคอมปรับไฟเต่าตัวไอ้หลังแต่พร้อมเลยเป็นแต่แฉะชนะเปลี่ยนมาทองอ่ะ อันนั้นทอมนะจริงๆก็สมบัติเดียวกับการผูกไฟบอกโอทาถ้าเราย้อนในการโจรมก็ชนะหลายการผูกไฟเจ้าเบียสมาหลังยืงปะเป็นสัตว์แต่สร้องนะจรามเจ้ามันเป็นจัดในระบอบตะนวลระบอบหลวงคุณสายปัจจุบันมีเปรียบด้วยเจียการตะนวลระบอบกว่าจำนวนที่เมื่ออาจมีการอภิวัตตีปีคือและที่ประเทศไทยนั้นมีอาจมีอาชีพบ้านนั้นมีแต่เลือดเลือดมอด
chia ca áp lực quá phức tạp con nó áp lực ấy chỉ cách biên chỉ ca sản án nó khác trong cái đó là bác quan nó cử sinh mà nó có áp lực ấy là cái này miên tài ca hân hoi thoi trời tự thoi trời tự ở đây ở tiền ở ấy ở lý nha cặp đây cặp ấy ở tiền hành chấm ba sân chỉ phục mặt bóng ôn nơi tài bật to ngút ngút nát ở phòng nhà ở lập cho rùm nát nam bay cái chui sừng cua bị tiết luôn ai sừng cua bị tiết luôn ai thế bom pháo nung ban tổ tư là tập hòa mùi kề hai tháng vừa chia chun chia kiện tận đầu lơ tận bay có hơi chia phát tiền rồi bắt luôn ai về nào nè về lúc bom pháo nung ban tháng tôi ruột cao mà nó bị cung đấy ca cung cung rồi bắt Việt Nam viên viên thiên bị bạ chẳng mạnh bom pháo thằng châu thằng mơ cần lên mơ bom pháo khai không chia cao tài khoản số phân năng mạch nơi kỳ chọn các bạn đặt chọn là gì bằng ngay chọn bay buôn đặt bao thành trung thành ngay đấy chắc bao bón thành chưa bị phim chưa chắc phải bao con phong bền dương nơi hai phải đá hai dương mưa bị kia mình chọn ta chọn các bạn luôn anh công đồng hồ còn coi kết bị công thu sát áp sơ ban của mát bên áp sơ ban đào tiền cái đó chứ đã bao bón không có mà dùng tay thằng ngó anh vậy chứ nhưng cho là trong tập riêng mỗi tháng rừng đi viên mình mẹ chỉ rừng đi sao hai nhưng trong bao giờ cũng chọn chuẩn bị mối tiền nè bắt chặt bon không sai cầm công đẹp hay luôn là sai lập tập hơi bảo sân thì bon ôm quạt để sai phải ca chan cho đã ca khúc phai smile là bon ôm cho luôn cả đây có rồi chỉ cắt tô ăn để chữa rồi đây bắt chặt bắn đây về đại quan sẽ cho công tha lai đại quan đã thấy sao rồi cái đây này ca khi tập cam chặt của mình pui quạt mà pui nâng rùa chăng còn trai phá hộ đà hay ai chạy tay bị khỏi nâng á à sai xóm nâng á có viên tư chỉ mùi đai nhưng mơ ca cắt chụp rồi bỏ ở thiên liên thập ở đây Việt Nam không con sai cầm cung tại mưa cầm rùa bạp nâng bạn hay chọn đi ăn được hào toàn à á nâng nhẹ đại khuây cư viên mình bạn dương thế rùa dương ăn nguyên cầm họ dương bạc bạc họ chắc bó bó thử tại cho rùm nóng cao từ bó chá nó tỏi bạc sớt nguyên đại đại ăn nguyên lập tập hiệp rư cỏ sự mất tập hiệp ách tây châu và tây bạc cứ xôm ảnh chơi nhé tây châu rung bóc nào phải bây bắt đầu hiệp dư tịch hòa ao nhạc lại bắt bóng chỉ vật ao nhạc lại cho cúc có đôi chiến nhạc rất tiếp luôn tây cam và tây xanh năng nhạc bằng to cứ ách chỉ phụ dương của ách thả bàn chẳng tây châu rung cúc khoai sẵn lập sao vì priếp đôi smile nâng dương cắt đầy ao bia cắt một này nơi bên nó nhầm chưa tha không xa mà đón đi đây mình luôn bọn con mình là hai đây nè nè nơi đây kia xoay anh rộp con à nà tự à nà thế tử thì mẹ nhầm nhầm khoảng thời trang phiêu như tất cả con ôn tạp nó tha chết đau phê mình liên mùi đầy dương trời rộp kiếm dương thịt hòa ở tuần này nè nè ăn hết bằng បាទសូមអរគុណអូនប្រិយចំសុខាដែលបានចូលរួមពិយោបល់ហើយអ្វីដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍នោះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាដែលបងស្រីថាសូមឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហ្នឹងកុំឲ្យនៅអោបដៃសំងំភៀមណាព្រោះវាដល់ពេលដែលយើងត្រូវក្រោកដល់ពេលដែលយើងត្រូវងើបហើយរឿងប្រទេសជាតិមិនមែនជារឿងលេងសើចមិនមែនជាចម្រៀងបំពេអារម្មណ៍ឲ្យស្ដាប់ឲ្យដីលក់ទេរឿងប្រទេសជាតិគឺជារឿងដែលយើងស្ដាប់ហើយយើងយកទៅជួយទឹកគូគ្នាក្នុងនាមយើងជាខ្មែរជាម្ចាស់ប្រទេសម្ចាស់ទឹកដីដល់ឲ្យយើងចូលរួមជួយគ្នាទៅប្រទេសជាតិយើងនៅគង់វង្សប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងមហាជនខ្មែរគ្រួសារខ្មែរយើងនឹងទទួលបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនសុខាយទាំងគ្នាហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលរួមប៉ុណ្ណេះសិនហើយសូមជូនដល់បងស្រីជំធាបងស្រីពាក់ព័ន្ធនឹងស្ថានភាពបច្ចុប្បន្ននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាការគូសស្នាមបោះឆ្នោតអ្វីដែលបងមើលឃើញតាមបណ្ដាញសង្គមរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយបងមានក្រាបទស្សនៈបែបណាខ្លះពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាដែលយើងទាំងអស់គ្នាខិតខំប្រឹងប្រែងផ្សព្វផ្សាយឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទៅគូសស្វែងលើសារៈឆ្នោតចោលដើម្បីប្រឆាំងនឹងអំពើអយុត្តិធម៌បាទបងសូមអញ្ជើញមកចា៎ជាបឋម
Cổng công ta đa kim co về chia của ruột đa cổng vô về chia của ruột ai ở khu lên đa cổng bay để đa cổng bay để na khu ấy ta ta cướp hai cướp cung cướp sắp chẳng ơ chẳng khi mà vô hai chia mà đo và tê thai tiệt ná mà tê thai ngày muốn đi nơ rộng bòn tà lạc xìu mương tư răng xịt kê bàn chơi bóng ôn phô lọc co hai mẹn tới nó mẹ tư thật tê đó nó tư cái hào ta hô prí tư prí hai miền lôi màu tam luôn tiệt à nâng lẹ cả nặng lục khôn phèn dục lùi chiết một bổng phai từ lư đời xa để ẩm nài hai dục tư của quạt nâng tư đó cứ hào ta dục ở tạc sinh nhận bán ai sở nhé rồi xe chmó phùm phùm sọc hai miền xa lạc chnót mọc ở cúp rùi chiết sạc anh đang ban lấy tham mạch bằng ổn bởi sân chia nông chất rồi bọc nhầm với bằng ổn chịu rồi anh đang khao thác ca bằng khom môi khá thà sạc chân nó đang sạc xe dơ tới bởi mẹ dơ tới ấy dơ tới đặt ọp chỉ sạc tầm rồi rốt ấy đời xa tay ấy lời ní tôi lục hôn sen bàn triếp tha bằng ổn tầng ổn khía tay tay biểu nia tại đó ở chiều buổi hôm mai bữa sân kia trong sân đạp để chia trong ở miền sân sân đẹp tiếp trong tại chỗ rum cúc quay sạc sao cao tầng ở khnía đầm bay bởi trang ở cửa ai chút bị thua ở nơi không có tế cam một tiết đặc nòm đầy quân và đại ca chứ lục quân sen miền lực bay chỉ tràn cùng phong tài tầng ở tầng cô tật đà ở chỗ chậm chiều buổi tàu bị tha mặt nghe được khơi tôi áo thao sắp xả lá tôi áo thao khmer khmer tôi quát nâng ơ xả lánh được chia bởi rốt khmer tôi anh đi con thì chua xong đây môi cái hào thao sắp bắt những mứt đầm bay bổng phong này bởi chia bởi rốt ta bất tư lục hồn xe mình là bởi chả nó rốt ngay bởi chia bởi rốt khmer rung tục quyết định nhé đôi ca krom ca đất nông này nà cứ krom ca đất nông rồi bọc lục hồn xe này ai hai bởi tế chia được lia rồi lốt nó sầm bát chiết sầm bát thon một chiết lấy bằng bùa ở trời lục trời đến tại sao nó na cứ tại sao cả được nằm lục hồn sen hai lục hồn sen ban tham ấy đi địch ban ở phục cô địch đây tham ấy tại ao yun can cáp cứ lục hồn sen chiêm mình nuôi bọn chiết chiêm mình nuôi ở đôi do địch đây tập đôi do ẩm nắng đập bay ở mộc ở đập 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 ngày ní tại sao tại do địch đây do sầm bát chiết do tập đô ở chỉ mùi yun chỉ mùi bao được tên đập bay do ẩm nát mà rọt sọc ngày đi bóng ôm chìa và rọt sọc đơn xa vai chân ổ cà đại dương châu ruông bê ni dương kết đo ngày bó xa nào thái ngày ti mà phải bày khai cả đá chết đo hay bóng ôm cứ kia mình tên chân bóng ôm thử xoay vô và lại nâng nát trong ca đất nôm mà bó lô con sàn thua ai bà chìa và rọt mê đi chẳng rắn và lại nâng khá thua ai bà tê chết rất nhiều lần lại na áp bị vót lại na và chia và liên tiếp ngay cả lại nâng áp bị vót lại na và chia để liên tới cho nó chập quả phê đây và chia và vót to và tớ đây khơi ngập bọc lực khôn sai một có rốt đầm nó sai ở đây và chia và vót luôn không để áp cứ nô thì mà đó chia và vót đôi cam một co cam naga vơ đôi chia ở phu con miên bị viết chỉ môi cơm hôn bỏ được tê phân tay ta lộp hôn sáng đây sẽ dục cho bác sọc mai một đặt tố toàn chỉ muối cơm hôn bò rửa tết đây mà phẩm pin lơ ở bờ chia bờ rọt mai đó cứ nô rồi mà đó ban nay ta lộp hôn sáng mà đấy qua đi ở sốc túc ở bờ chia bờ rọt mai thế hôn sáng mà đấy kích đi pho thịt ba đây bờ chia bờ rọt mai
thử kê phong vô tức vô đây vô xe chồng ca cứ lô phần sang cứ lô tìm đó chân bóng ôn thử tê bờ xin chia bóng ôn cứ cha là na chồng chui luôn này cứ ăn miên là chui luôn dương bán phải dương thơ thì chui luôn dương dương tất vì cha là na đừng kích thả dương luôn nơi không có bóp màu ngực này rọt ngay nên tạo dương bị bạc như thế này dạng nạt chân đó ngay thì mà phải bay khai tạc đá cho luôn bóp nó phải ọc đi cúp quay là nó cháu đầm bay phải chăng nằm ẩm phơ ạ dứt đi thoa lực nông vật tích cả một chi ở to thì bà chân dương ai cười khuôn anh bà chả khi em cho rôm dụ bò ta bà nâng xanh xa ở hôn trang và lái xa bà xong ở con bóng xoay bà đâm ta hôn xa nó hôn xa ơi đập lư ớt hà cái nạ bạc chúng tôi là nạ bạc và chàng nâng cực là phây xlâm xlâu đừng có bỏ nó nữ ngọt đừng nào phây xlâm xlâu hôm sáng ấy phây xlâm xlâu đấy ấy cả bất kỳ đại dục tử xa hỏi ơi cái đại dục tử xa cho thân vì hôm sáng ấy toàn khổ xa quá cái pháp thác áo dục chi phô rốt tự bỏ nó tự bỏ nó tự ngọt nha vấn đề dừng tự cú khoan lưu tự lạc nó cho nội bóng của tiên tự lưu lạc chẳng cứ tự cú khoan tự lạc nó cho là mấy tự trang nâng ông phứ ạ dụt tỷ thọ bạn đôi khi nhông dây bị kháng đa mấy bóng sợi tự ngọt nếu có bạn bóng sợi có bạn lưu lạc lại thả rừng tự tí chết mình mến chỉ rừng lịch chăm tự tu bóng sợi mưu tí ra nẹ xin hà chết mò mưu tí ra បាទសូមអរគុណបាទជាបងត្រីបាទជាបងត្រីបងបងអញកន្លះម៉ោងហើយបងចាបងឡើងបងមកដល់ហើយជូនបងមួយចុះបងមកទេសនាពាក់ព័ន្ធនឹងការទេសនាយុទ្ធនាការកោសនារបស់ស្នោតរបស់លោកហ៊ុនសែននិងកោសនាតែម្នាក់ឯងណាហើយនឹងយុទ្ធសាស្ត្រដែល nè bây giờ tập tay đã chen ra ơi phục mai bóng ôn từ bắt cho nó chẳng ở khi còn đây ở cúc quay lưu từ lệch nó chào bạn còn ở bóng chập ở đâu về còn phan hà ni và không chơi bóng dạ chim riết xưa ở không chơi dạ nhà khi ông cầm cái lời nên xong cá khoai bằng tôm cầm chắc được ăn nên xong chim riết xưa bóng ôn trên đường kia cái nòng tôm cào tiền ngày nên từ nhà khi mò đồng bây bọc sài tui bị tiếp rốt để chấm nưa chất cho bọc luôn an để đi chờ lưu khôn sen chất có xa na ôi em biểu nếu bọc ôn cho rùm bạch nót bàn tay dương kia niên nhóm mà đừng cho bọc ôn chân đồng chiếc mà đừng chất đôi nhạc nhóm tên mà đừng nhạc bình tốt đôi chất chất nhạc nhóm bính để cái nạc bạc nhóm ạc miên xả lãnh ạc miên cái nạc bạc miên chiếc thập tay cứ bị tiếp rốt chung hai dương mình bạch chô rùm bạch nót quất bằng khom dương cho luôn bắt nó dương tới tay cho luôn bàn tay còn ông tí luôn tí sát ta bắt nó bị ớt miên nạ nạ để khom mưa dương thế miên ta bật tục tới dương trâu tay cho luôn tam mà phía cách gặp bắt để lúc không sang gặp bằng khom bàn tay dương cho luôn dương trâu tay cút sẽ lắc nó cho tầm bay dương tiên tiên nữ sắc cái phép bật quạt dương tiêm tia nữ kia tháp tại chung được chia vật dương bật quạt dương mình ai từng cho luôn bắt nó oi hun sen rồi giặc về là pram cho năm tia cả lời nó xong bây giờ chút cho sắc cho năm rồi lia lẹ lẹ ở hai ắt miên sắc sao ít đang nấu bật tiên cam bật chia vì ắt miên sao là vậy thế nhưng hai bom ôn chân nằm chết chiêng trâu tại đừng khuôn hai bật mình nên mình đừng nghe rồi nấu bật tiên cam bật chia bằng tay bật ắt miên không à tất chất khai thân ô tất chất để quất khlanh được chiếc rọt trên trang ná nhưng ngay khi em xong một điều nếu bóng ôn mình mình chẳng phúc ta được chiếc rọt nặng nà đôi thơ khăn nông sống chung để chẳng ảnh hình ảnh hình ảnh hình ảnh hình ảnh hình ảnh hơi khi em cực nà xong bây giờ nhạc quân thơ lô khôn xanh của quất đứng này mình mình quất mình đứng ra lô khôn xanh chỉ nạc quốc là lùi lô khôn xanh chỉ nạc ắt miên bị chia thập tay phật bạc kim bị chia bọt bờ sơn na cốt miên bị chia thập tay phật bạc để tha cốt đi cốt khen ca ti
tí cái lệnh ná, quất như dây cái lệnh ná. Ôi bà chìa bà rõ chân chưa, chìm nam chất cất thức thật hát quất như chìa xa lệnh bà chìa bà rõ tụt quất. Mình miên tốt ôi bà chìa bà rõ chắc lắc. Đôi ớt chì tự thoa. Đôi chìa lúc mà nó tên kên lấy, đôi chìa nền niên sách nghe cá. Đôi chìa mưu thị, đôi chìa để bong ôn để chắc lắc mình lúc là sao mình thương có chắc lắc. Tăng bì để giác phê bà mắn chí nam hai. Mình cho mình rốt thịt tạc bán ấy. Nhưng thịt tạc con ơi lưu bắt đáy hôn xe. Thằng ốc không mình nói bà tê cam chìa không mình đặt ná hơi. Chìa khá ăn. Cứ chìa bổ rốt mươi nên cứ bổ rốt khá ăn. Để thịt tạc bán tình lập nơi bà tê cam chìa dư. Nhưng hơi bong ôn dân trâu tay chưa chắc cho. Rồi lại nâng bong ôn dân trâu tỉ chăng ngồi chết. Trâu tay túc chất luôn anh khá. Dân chìa bà chìa rốt dân xe lãnh nơi xe lãnh nốt. Dân xe lãnh nơi chìa tay. Dân xe lãnh nơi sáng đặc tiếp cắt mình miên nó từ vô sang được tiếp còn lúc hôn sen thì vô tay cầm cù sa là bao từ hôn hai từ một tiết và thế các mình chăm miên tay quất lớn tầm cao tại cầm cù sa quất lan kia để du lần tới tầm bay bằng phanh nó chiết bằng phanh nó thơ mà chiết bằng phanh nó bị chiết rót chân nè chân trong đó bằng phanh nó đẹp bằng quân nè chết đứng không riết bán nhà sách và tôi từ vinh ớt miên bị dội miên tại buộc để chân buộc ở lưới miền là phố chân đi các bạn chết mò lơ cam bị chê nơi bị tê cam chia lấy mơ khơi đi bom quân tập đi dân trâu chăm á chăm trong cái lấy nè bị tê cam bị chia miền tại duân miền tại chân mò thơ tăng về tại hiên mơ thơ tăng về xong bây giờ lâu thơ ca thông thông nơi tê giả ca để tầm khăn có không ai dân ở miền không ai dân ở lớn để phụ sọ khi nó quất chầm non cha phải đỡ mà lời những cái chẳng bắt là xe cho lấy nơi bà xin anh chấp khnốt anh nát rồi đấy, bờ quất bà con chị ơi, khun mà nát lá cho khnốt tiếp cứ tha, chầm nón cha nó quất ắt miên tì sẽ khư mê. Đôi chị hút xe sắt ngay cắt thanh nô ha mót cắt tha mình toàn yên khát mình toàn cứ khen kiệp rồi, cắt chẳng cắt đây, lục xem rin ơi tàu vun cắt cắt tiệt, hai ta lục khun xe ra ngay nó kia khu của ba lại, chưng hơi bom quân dân cầm châu rùm bắt khnốt, bờ châu rùm bắt khnốt dân tơ tê quen chỉ là khnốt bắt cháu đầm bay tiêm tiền nơi thịt thập tại chun bị chia rót ở bứt chọc bạc rồi chết đây ở phần hai nó tức chết bị chia rót bạc luôn ấy thiên chính hiện tới rồi săn tập tiếp để bứt chọc chừng hai khi ông châu rôm tập bắn nâng tay ở phố ôn ở quân tràn បាទសូមអរគុណបងប្រៃបានមកឡាយតែជាប់បាទអរគុណបងប្រៃដែលបានចូលរួមហើយសូមអញ្ជើញពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តជនដែលកំពុងតែទស្សនាជួយឡាយជួយសៀជួយចូលទៅ ខ្ញុំគាត់ចេះតែនិយាយព្រះប្រាស់ថាមិនដឹងភ័យខ្លាំងស្លោយ៉ាងណាយ៉ាងណីទីបាទខ្ញុំចង់ចូលរួមបន្តិចដែរមុននឹងជូនទៅដល់វាក្រុមយើងព្រោះអ្នកសម្រាប់ពួកចង់និយាយបាទពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមត្តជនគាត់ច្បាស់ជាឆ្ងល់ហើយថាហេតុអីបានជា ឃ្លាំងបន្លាយថ្ងៃណាក៏យើងនិយាយដែរគឺឲ្យពុកម៉ែបងប្អូននឹងទៅគូសសិលឹកខ្នោតខ្វែងចោលថ្ងៃណាក៏យើងនិយាយដែរគឺឲ្យពុកម៉ែបងប្អូននឹងទៅគូសខ្វែងសិលឹកខ្នោតចោលដើម្បីប្រឆាំងនឹងអំពើអយុត្តិធម៌បាទទៅគូសខ្វែងសិលឹកខ្នោតចោលទាំងអស់គ្នាគឺ ពុកម៉ែបងប្អូនត្រូវត្រូវគិតថាហ៊ុនសែនគាត់អត់ហ៊ានឲ្យអ្នកប្រជាធិបតេយ្យជាពិសេសគណៈបកភ្លើងទៀនដែលមានរចនាសម្ព័ន្ធច្បាស់លាស់ឲ្យមានកម្លាំងខ្លាំងដែលអាចប្រកួតប្រជែងទៅយោឈ្នះលោកហ៊ុនសែនណាលោកហ៊ុនសែនគាត់ភ័យលោកហ៊ុនសែនគាត់ដឹងគាត់ថាគណៈបកប្រជាជន របស់ជនផ្ដាច់ការហ៊ុនសែនដែលចង់លើកបន្ទុកកូនខ្លួនឈ្មោះអាហ៊ុនម៉ាណែតណាច្បាស់ជាបរាជ័យច្បាស់ជាចាញ់បើសិនជាហ៊ានឲ្យគណៈបកភ្លើងទៀនចូលរួមប្រកួតប្រជែងព្រោះគេដឹងថា
lục con sáng cốt nâng chết má thà phụ chiếu bà rốt rò ngay sọ con sáng đôi ai chăng còn thà đôi xa hôn sáng cốt miên ổng nai nó có nông tay nè miên ổng nai nó có nông tay à lông bà như vậy thà phụ chiếu bà rốt đấy phúc mai bong ôn cả lên mưa thật cao bà mang khai môn miên ốc nhà bà mà nè đại sư chắc trên một bộ tay tam cửa chọn ở cái đá ca lai tố miên phần lý cái hiên bê âm bà mà nè đại sư chắc nè sốc chất hai trung nè đại miên phụ à cái nạc bạc mà chân gặp một bà mà nè đại vì trên nó lại vì đồ thao vì sư chắc chứ mùi hôn tăng tăng này nè chơi nhé hay cho à nè đại việc bật môn trong tu vì một hiên giấy nè bà mà nè chúng ban đây ta mình men tai phải chia phần hoa tết để sập hôm sáng đôi ai khi ông khen lại anh thấy chứ xong bay tai mình tây đi ca mà chúng luôn đại rôm nâu ở phương hành chút thì thua nè bỏ việc đơn ấy rồi nó không sằng cung đại ca không yên chút thì thua đấy bằng ôn nè khi ông khơi bằng ôn từ nơi lôi hương ha bẹ sạ lơ sma men con tai mình đăng bằng ôn miền cực lên khơi chuông bị cày không chuông pi cái chân khó của bạn với từ địa bàn nào đấy còn là than nồng mục với chiêu rất khơi đôi giữ ha nè khơi đôi bị ở cha con ta nó coi khăn mình đăng chia cái than nó khăn ông sùng cung chuông pi là bằng một lọ mười hong kong á lọ mười hong kong riêng chuông pi là nè rồi bao con sáng đôi nó khăn ông block chuông pi nhỉ riêng hong kong lên bị riêng chuông pi là mấy bằng ôn vô một bít tiếp chúng mui nâng sủng cung đã đắc non đã hôn san ba trăm món cứ đôi nâu non block chân tiền chẳng chắc à mình tây đi chia mà chúng luôn đã về hư hai hai hó à nam miên sai phạm phụ chúng mui à hôn mà nét chúng mui hôn san là đang việc còn ba đó việc chìa khóa ta à na ắt sai rồi mui có sai nè tu tu giặc sai bọn ai cũng ngã nữa cái ta ruồi cái nhon chắc thấy chăm tại cái thứ ba đó thấy việc khơi nhé chúng tôi nhầm lực lắng khơi nam miền tràn này đã đại số chặt là mò like video đồng bây bằng hang cá bớt ao chiêu của nó con tai cày bị like hay bằng con khơi bớt cá cả là này like up toàn ba mà thấy buồn máu tôi lục video sao lấy chân mò xong tục nè anh ấy thì sấy anh đang cặp lưng chung khó đó cặp lưng chung khó áo đó bằng con đấy anh đang vì mình đã là nó chưa chắc dạng nan trung ấy đời khuôn ấy chỉ nè cặp mục cho mưa hôn sai đấy cặp mục cho mưa cái nạ phạm gì chuột đấy nè khơi cái nạ phạm và chăng ấy đã cặp mục tiêu rồi sao từ bón của anh ông này con ti bông phớt mày chư chạm trên một lại video nè trên một lại video ấy lại ở ba một phải buồn máu lục cho sông tung rồi sạc trong khăn vàng về khơi nhé nắng ai dân ai phải chết ban thái men ta phải chia rồi để sao hôn sai à một tay đi ca nó không có sắp không sai nhưng chân không sai anh chạm tại đây cho nó nè à lâu dây dây riêng cứ quay lại mà à lâu nè mà chỉ tập tay ắt miên nó không có ấp sao đó luôn ắt miên nó không có lon lấy riêng nó khéo đấy vì lấy muối đó là lấy ấp bầm bay nó ruộng ấp bầm bay cho nó cứ ắt miên nè mà chỉ tập tay ấy sắp tà buộc buộc cho ắt chưa được à vì lấy muối đó lấy ấp bầm bay nên sắt ta cầm mà khắp bát chiết được à anh chơi chân nè toàn là khắp bát chiết đôi khi nè bạn bị ao sâu số một lâu như mưa biển đồng hồ cho nó buồn chạy mang đây chả nhẹ sai hà chiết cười nhỉ đôi cái nặng bạn lên tiền nặng bạn rồi chiết cười biển miền nào gì nè nè nó sắt ra ai ai khi ông dây đoan lên lên tiền thì mua chất à là bom đây là chan đấy mà là bom đây là chan mua chất cũng mai bà bom chui xì à dây thật đam mà hôm tan lên đấy không ở hôm nay là hôm sai ta phụ và chàng mình đang kết rằng mấy tên cùng về bọn phép hôm sai ta ắt về bọn này hôm sai ai như nè về bọn nè phụ nè và chàng kiểu miên cầu đào cho ba lo tập bắt nó cứ quay người là cái nào đó nè trai phép hôm sai ở lâu đời xa hôm sai mình ơi nè và chàng cho luôn cuộc chiến dương cò miên bị thi là bởi vua này hay ơi ơi ông ra chết kì trăm mưa ông ra chết kì cứ trăm mưa kì cứ trăm phút kì ta ta à cúc sẽ là khoai nâng à cúc bỏ ôi hôm sai nâng à nà chán chiêng nhé chân bà cúc mai bóng con được ốc chô rùm được ốc nha tập cúc khoai nâng ốc nha ở bàn buôn pram liên nha nè ông ra chân kia ta ô hôm sai mê đực nôm đề chàn mê nâng và chìa bỏ rốt sọp đôi ách đôi kèm lại thao mê nâng chân kia nâng mê chẩm nát ca vô ông ra chết tay nâng dưới
dây rô lết bong ôn sạp của mình ôn rãi chứ tự đấy chịp xe ảm rách ấy nữa kê tay tay thì dây ta kê nâu chỉ vui nâng quả chia bỏ rạc mạng nè kê ọt nâu chỉ vui con xa nữa bong ôn sạp bác phía xa ca tốt phía xa ca tốt mẹ phía xa xa mạnh được cái lẹo lái ấy phía xa ca tốt kê thác kê nâu chỉ vui nâng quả chia bỏ rạc mạng cực lạ xa bỏ nó áo ta quả chia bỏ rạc mạng chảy mô thì ta không ai với người ta chẳng bởi mà là mùa hò cái ảnh lại nà anh nói dân bằng hành là mùa hò cái ảnh mà cái trăm ta ai ở dân đó tôi ăn ra chết nó có tiền dân miến đó cách sang được tiếp tì trong Paris nè cách trong riêng tì trong Paris nè cái miến mà chắc hát lấy khay sắp tần nè và tì đà mà hàm nai của tì và chia tập tay cái trăm ta chui dân ta ai con tay ôi kì mà chui mệt bà bong con khmer tha sbai hơi nè lơ mồm hơi krup kruan hơi á bà nè anh krup kruan hơi sbai hơi lơ mồm hơi ôi kia mà chui khóc kia à lơ bà tha dương của bà nà hôn san tiếp tục cót hôn san phước báp dương ruộng nâu đời quê tình yêu dương chồng ở miền ca phạm đô à lơ bị muốn tha dương miền ca ba tạc cam miền ca ấy phục mai bong con tha tôi mà hiện từ chỗ luôn đây khai hôn sai bằng ngọc đôi chập lâu bên trên đâu nè phục mai bom ôm hiện từ chỗ luôn đây khai hôn sai chặt cả cục phục mai bom ôm hiện từ chỗ luôn đây khai thì vô cục lên bay bay khá lại cho nó à lâu thứ ngày tí mà phải bay khai cả cái na cho năm đi qua mà phải bay đi ắt ơi phục mai bom ôm từ quạt từ cam này nè ơi phục mai bom ôm nom khnhiệt đá từ bẩn tục sầm ngạn bosh not đôi sầm ngắt, sầm ngắt đó mà bao đó, bosh not đôi sầm ngắt, à lâu mấy tiền, dân chỉ không ai, và tên chiết dân của chúng ta phải cho mốc nâng phanh hà, á, bắt bóng bồ ra tiếp tục đây, hôm sáng trâu còn đôi ôi bò là tên chiết viên trôn mọc lúc tức lúc đấy, nè, tu ai vốn đau lụa phong cruốt, nâu chế đàn thmo phu, chọc nâng phong một tôn khai cả với miền đấy, lụa phong cruốt, ai xưa thà dương khom rô xì cho ngóp ắt ắt rô rô ai xa chi về phía khuôn ai ắt bán thông ai phụ à lộ phông cruốt nhá xưa thà nó tam chế đàn nó lộ phông cruốt mà ngay ọ bảo mát nó viên chạy thành trăm rô xa vậy đó hay viên mà nâu sọc dương đời sẽ rây nó bảo bốn kết ra nó bảo bốn nát kết hãy được nhâm thái nhá giấy mà em chỉ chẳng riêng rồi bảo bốn sạch đạp hay play cháu đấy còn cầm xa nào lắm ấy riêng sạch tế chiết mà em chỉ riêng lắp bài lo này riêng bát chiết mình men chỉ riêng cầm phái nhỉ riêng bát chiết cứ dâng chiết bát chiết rót không mai tập ăn côn không mai tập ăn miên cả tập và kịch ở bên sân đội bao sao đấy này cả tập và kịch cho luôn cà phê thay để xa nè ấy phải dâng ăn miên bát chiết liên trâu bò bát chiết liên trâu cừu xua ta bằng ôn giang mày nè rót tân a lâu này rót tân a cam chia cừu khmai cam chia cầm nhom đầu ta bong tray pin nè có khmai cam chia cầm cái này nhom chơi thì khmai cam chia cầm mà chấm nôn gặp lời này bây giờ xong tu bong khmai cam chia cầm mà chấm nôn yun sơ ba nâu cam chia cầm rút mà nâu cam chia đá té ắt miên châu luôn chấm nôn cái nào bạc chăng chìm xe nâu phun thêm nâu phía cho nó cam chia cầm cho ông tiếng mà cam chia cầm biết này nè kỳ thơ ba ấy rút mà hơi mà châu luôn chùa yun đi đăng ta rập bom bom sai nữa chia rập bom để yun bằng cát chẳng lên từ đây khoe con tay con ăn cho rùm cho muôi nâng nhẹ và chia tập tay con ta cho rùm cho muôi nâng cái nặng bạn yun lược phạ cái nặng bạn yun con bom nào này nhé khi ông tha ơi đấy ông tha cầm dây cầm vụ bọn anh ông tha ơi đừng mốc mốc đấy nhầm ra chạy lại ra cầm dây cầm vụ anh vụ cầm dây cầm cuốn này mấy cầm dây cầm là o chia đó cam chia cầm là ở chiếc cái mà cho luôn đầm bay nè cà phê cam chia cái đá này đầm bay chiên chớm cho từ dốc cam chia cầm á nè bà xin là dân miền cà phê đô rồi bóp đất non hôn san trên bán miền nè bà chia tập tay mấy vui thì cho mà đất non khi chẳng hỏi na có khi chui cà phê bong bong mai cam chia cầm tiêm tiêm sất rồi kia này mẹ tôi à hôn san đi cho mà xiết nè na hiện dây bị riêng đây cam chia cầm nè việc ấy bà bàn đài sơn là thứ nào mà chứ
ai xua ta hôn san vậy còn nghe bong ôn mày nhom vậy đi xong tu bong say từng pi phong men tha bong chu lại ôn mòn vậy chứ bong vì miên men lâu sập nhom phun nhom ai nhom vậy tha ơi đừng mộc chứ mà phun nhom ta ơi chứ có nhom tăng bị đau máu lâu sập mai cái đó nhom sơn chạy lại nhà lá ta nhom vậy không vậy bộ mòn chu là bao chu là biến chu là bạc nhom vậy dù thế nào mà à lâu à việc hà tập bê tì vậy tập trung tập việc mà nó đóng mà việc mà luôn tập tập ba chẳng à tập trung tập là bong sấy công thiêm mà bong bong miếng sấy trong chẹp một thai mà rưu mưa gặp ôn dây mình ai bắt qua là làm bong ấy bong ai lượn lại ai tập chơi bong ôn kèm một lại vào tiết cha à nâng chè rừng bứt cái hào thà nơi khnông của ta một chia cao có miền bục côn rồi sập ngày nó có miền bục côn khôi khôi đừng thà ở duôn có bông tai trần triền trong bàn thực đầy hai trong lục lục bẩm bát ở sasana lục bẩm bát của bát thọ bọc mai phân tai dơ mình vậy từ đó một chia bỏ rồi tất sông bay ta và xong nơi khnông quạt môi chuẩn luôn có miền lục ở đồng tê từ đó duôn chiến địch hai sao mà đã duôn việc chưa tục đặt chạy tại mai thuộc bạc này à nước chưa được bắt mẹ bò mình thân tế pro ấy dương mình dây tập bộ côn cứ dương mình dây tôi tới tế miên môi miên ở đom cái tệ ở lành chiết ở đom cái tệ sẽ lành vật thọ ở bọc mai ở đom cái tệ xanh ở bổn sát nam miên một cuối cứ ở đom cái tệ trong bàn tệ thọ và gió miên bàn sát vô sát miên lôi bực tịch tôi click thạc luôn anh việc mai hai trà hơi đôi chiếc nhom chứng nhom thom là lời thực đầy cảm chia cảm ở dù bổn bốn năm nhom lư ở phục mà đây nhom để dây bị lương duôn vì lương duôn cứ nhom sọp hay pro ấy có tha rọt ngay ní côn trai trăm ở chợ bát thực đầy ní cứ chia thực đầy khmai mình men thực đầy duôn tế phan ta để chia mà qua bổn bốn rồi sai sắp bổn bốn và răng ban căn ban bổn côn tại đời duôn căn cặp phan ta khmai cảm mình toàn bát thực đầy cảm tại bát sắt nát bát sắt sợi kia thì nó nhom pe này nhom trong trăm thì nick hai pe để miên rừng cát lớn nhom rốt mà đòi sọc khmai phần tai nhom cứ tha sọc khmai cứ chìa khmai cà phê khmai phần tai mà đòi sọc khmai ở quay để nhom cứ tôi sờ lại mà đòi là bóp lục không sai cứ cái hào tha rửa ăn khmai cấm khmai Campuchia cái hào tha phục nhom thì dùn nhom tha nhom nơi Campuchia cầm cái hào nhom buộc bị khmai đã quay phục nhom mà đào cam tức đây Campuchia cái hào thập phục nhom chỉ duyên cho ai nhom thật luôn là việc mà hai nhom xong mình chia chỉ rừng phật cái xua tha mực nhom chia khmai cầm nhom thở miên ở quay đầm nang đầm nang nhom tha nhom ở miên ở quay đầm nang thế nhom miên tập biết sầm đây đây đơn đơn chơi vì mọt nhom chỉ khmai nhom căn sa sna phục phục nhom chỉ khmai vận tài miệt bom ôn khai phật vô bom ôn khai phật mình vô hơi dương nị ôn khang bình lai vậy thà khmai cầm môi chuẩn luôn là mà đo vào cái cam mình chia hai mình tôi khmai tôi thì chôn cái nắp bạc chia chôn chia cái nắp bạc yun lực mình tốc nấy anh đang bị chia riêng trầm trầm cứ bục hồn vận tai phía sàn khmai cầm nát tụ bay luôn nơi cầm ca cái đập đập vào bọc yun của mình đi cái đầu khmai cầm miền về đẹp bồ rồi chia sàn đôi cột liệt bằng chiêm sọ sạch sọ đập bay cà phê chiết từ sa sơn à bộ thọ bộ khmer nơi sọ ngày nay cứ mình mèn yun chặt là o ba vậy yun tây yun cùng tung tai ở trong lúc cùng bắt nó lúc cùng bắt anh ta lúc cùng bắt ở phút sa sơn à bộ khmer phân tai khmer cầm chiêm sạch ở lúc cục nhà sư cuối bóng ôn trường cùng chiết bàn hay ôn khang còn lại của bạn đừng đấy cột sọc chặt nó cắt co đập bay đôi chữ sát sanh rồi bọc mai rồi bọc thọ rồi bọc mai đập bay từ đào sập ngày đi cứ buộc gọn lẹ bong chỉ vật chỉ tràn hơi nẹt để to su để chiết ở nơi cam chia cầm tràn hơi tay yun thua tung bọc mình còn mà đào sập mai của quát châu rùm nát châu rùm đập bay ở bị chăng nâng rồi bọc lục quân san của chỉ tràn này hơi có quát tư bụi chi chỉ vượt chỉ tràn này anh đứng tam thì nhom đứng tùy ở phục nhom màu cứ ở phục nhom chỉ đẹp này ha chi vui đây còn một đôi sọc mai hay còn thử rồi bọc lục quân sen chắp vô tập đặt phục nơi cổ bông trắng bảy trăm năm nè anh đứng chỉ rừng tật hai dương trong nghĩa từ đó phạm từ đó bom ôm chi vượt mai tiếng oh để luôn nơi protein cam chi dương cua thì đứng hai dương cua thì vô hai nè
ក្រមរបបរបបដែលផ្ដាច់ការដោយជាពួកយួនកុម្មុយនីគឺវាពិបាកណាស់ណាបើបងប្អូនវិញខ្ញុំរលឹកបងប្អូនມັນគិតរឿងនឹងឡើងវិញសពថ្ងៃនេះបើបណ្ដោយឲ្យលោកហ៊ុនសែនដឹកនាំប្រទេសបន្តទៅទៀតគឺឋានប្រទេសកម្ពុជាខ្លាយជាខ្មែរក្រោមទី2ហើយវាពិបាកលើខ្មែរក្រោមទៅទៀតណាជើងគួរគិតថានៅក្នុងប្រទេសមួយដែលយើងធ្លាប់រស់នៅ ដែលមានជនទី3ជនទី2ចូលមកបញ្ជាយើងហើយមកត្រួតត្រាលើក្បាលយើងតើយើងឈឺចាប់ឬទេយើងឈឺចាប់អញ្ចឹងយើងគួរតែពិចារណានិងគិតឡើងវិញហើយយើងចង់ដឹងថាបើលោកហ៊ុនសែនចុះពីអំណាចមានគណៈបកណាគណៈបកប្រឆាំងឬអ្នកណាមួយដែលចូលដឹកនាំប្រទេសជំនួសលោកហ៊ុនសែនតើប្រទេសជាតិយើងរីកចម្រើនប៉ុណ្ណា hai bữa sinh chia bằng to tới ai lục hôn sang bằng to tới ai lục hôn mình nét nó cứ lục hôn mình nét cứ cái hào tha mình không phi lục hôn sang thế pro ấy tha mà đa tài yun lực bằng top kê thua cá đầm bay ô chân chiết yun nó rót ngay nắng đôi bong ôm chia bờ rót mai nè sai ha chiết đôi nè bong sai cứ mình ghê quan lưu và sa ha đôi bằng đất kem lấy chia nè sai ha chiết nè nè việc phi mũi đó là bay là bay chị mình nuốt đây cầm rò ban cái hao tha mà rồi chăn am tiếp đứng ta rò ở bên đất đây bị phiền gì dây mình cà pia cứ để dây ở trăm trăm thì mà nó hai nhẹ đây sanha chiết quay chấm luôn sanha sản phẩm thon một chiết đôi chia lục chụp một khi và ông xong bình thường đôi nhẹ chỉ tràn đi nhẹ say bị sắp bị lừa cái chẳng tới buổi chia chỉ một tới slap តើរបបលោកហ៊ុនសែនដែលឃើញរោគលក្ខិតកយកមកដើម្បីកាត់ទោសរោគយុតិធម៌ឲ្យពួកគាត់អត់គឺណូទេម្ដងហើយខ្ញុំឃើញថាបើសិនជាជនជាតិយួនមកស្លាប់នៅទឹកដីខ្មែរមួយគេគ្រាន់តែមកចង្អោលបន្តិចត្រូវឲ្យរោគខុសត្រូវគឺលោកហ៊ុនសែនដុតដៃដុតជើងគឺមិនត្រីបលិះនៅស្រុកខ្មែរគឺដុតដៃដុតជើងដើម្បីរោគខុសត្រូវឲ្យប្រជារដ្ឋទេចំណែកដែលអ្នកស្នេហាជាតិអ្នកប្រជាតបតី ដែលនៅស្រុកខ្មែរតែងតែរិះគន់លោកហ៊ុនសែនដើម្បីទៅថាបណាឲ្យលោកហ៊ុនសែនកែខ្លួនតែចាក់ពុកចោកច្បាប់អ្នកគណៈបកប្រឆាំងជាដើមត្រូវហ៊ុនសែនធ្វើបាបខ្លះរត់ចោលស្រុកខ្លះរត់ចោលឪពុកម្ដាយជាទីស្រឡាញ់ដោយពួកយើងអ្នកស្រីសំអ្នកស្រីសំសខាអញ្ចឹងដែលគាត់គ្រាន់តែឲ្យយកស្បែកជើងទៅគប់លោកហ៊ុនសែនខ្ញុំសំសាគប់ផ្លាកណា คลาคณะปะประชาชนไปตามมาจับนะตามมาจับคณะกุปปันตายตุบัยเกมีสมลดหรือสำลับหรือบรรจบบรรจุหรือติดจัดอย่างนั้นย่อมเชื่อถ้าเกิดหนึ่งบรรจบบรรจุติดจัด សូមជូនទៅបងប្អូនស្រីសំខាន់ម្ដងដោយសារម៉ោងយើងជិតហើយហើយបងស្រីមានអីចង់បញ្ចេញពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានឹងសូមជួយចាសសូមចុងក្រោយខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចដោយសារតាយើងជិតដល់ពេលវេលាបងនឹងឯងគ្រាន់តែចង់ផ្ដាំផ្ញើក៏ដូចជាអំពីនីតកម្មអង្គភូមិបងប្អូនទាំងអស់ណា เมตตาចូលរួមឲ្យបានសកម្មកុំមានការភ័យខ្លាចណាយើងទៅចូលរួមគូខ្វែងដើម្បីយើងស្វែងរកយុត្តិធម៌ឲ្យប្រទេសជាតិរបស់យើងឲ្យប្រជាជនរបស់យើងដើម្បីឲ្យគាត់ទទួលបាននៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យពិតគេហៅថាប៉ុលរដ្ឋទាំងអស់នៅពេលដែលផ្លាស់ប្ដូររបបនេះចោលអ្នកគ្រប់គ្រងខាងក្រោយគេនឹងមានការអភិវឌ្ឍឬអត់បងប្អូននឹងមើលឃើញដោយសារអី មួយអាណត្តិ5ឆ្នាំយើងបោះម្ដងយើងធ្វើដូចប្រទេសសេរីដតៃទៀតណាមិនមែននៅក្រៅអំណាចបន្តចោះចេញនៅតែបំផ្លាញបំផ្លាញអត់ឈប់អត់ឈរយើងនៅតែបោះត្រោមទេតោះនិយាយចឹងខ្ញុំជឿចាក់មកចារិបងប្អូនដូចនេះហើយដូចថាការសម្លាប់នឹងការចាប់ដាក់គុកពួកគាត់ចាត់ទុកជីវិតរបស់ពួកយើងនេះដូចជាមិនស្មើនឹងសោះមួយក្បាលដែលគាត់ចិញ្ចឹមចឹងនិយាយចឹងខ្ញុំអត់មានអីដែលត្រូវ គោរពសិទ្ធិគាត់ឬមួយក៏ត្រូវហៅគាត់ថាជាសម្ដេចពុកសម្ដេចអង្គណាឬសម្ដេចពូអីទេអត់ទេអត់ទេវាអត់មានអីដែលត្រូវគោរពជាធម្មតា
bê kha bò dương mà đã ca sử dụng dương và tay với người ta đánh ca sử dụng chân thiệp chú chặt bằng nhóm đôi bằng xây còn bằng lên chấp vì sẽ ai mới ai mới được không có mua cho nàng lắm chọc nó không có tên thay phóng vì chất kẹo cho nàng chân vì là môn cho ai nhóm đại chế sẽ trái phê chọc cục pin tế nâng này chân ở với đại bác sản đại bằng viên màu nhóm sẵn khâm tháp bó phô nè đại nó có tên không chìa កុំឲ្យជួបកុំឲ្យជួបដូចជាខ្ញុំណាកុំឲ្យជួបកុំឲ្យជួបដូចខ្ញុំហើយយើងត្រូវតែខ្លាហានដើម្បីខ្លះបដូររបស់មួយនឹងចឹងណាអន្តរជាតិគេចាំតែជួយយើងកុំបន្ទោសថាគេអត់ជួយតែគេចាំតែជួយតើយើងចេះជួយខ្លួនឯងអត់ហើយអាណត្តិនេះខ្ញុំសូមផ្ញើជាសារទៅកាន់រដ្ឋាភិបាលឲ្យគាត់ធ្វើឲ្យដូចជាប្រទេសថៃចឹងការបោះឆ្នោតការចូលទៅរួមបោះការចូលរួមបោះ nơi khi nó bật tức sẵn ngạc. Bọn ta phê đại rốt sẵn lập chân áp xôn cầm ơi bật phía rốt nơi khi nó bật tức sẵn ngạc. Ná, rốt ảnh năng chào lùi cầu viên sẵn ngạc đó. Ná, à chào lùi cầu làm sẵn lập nó cầu viên sẵn ngạc đây. Chẳng vơ vấy ở viên miên thiếp dứt tỉ thoa. Mà à bác bẩm phân tầm đáp tiết viên chỉ bác tròn tài. Ôm đây là chỉ bác bao. Chỉ bác châu ruộng ọp ọ đây đấy vì anh mình bác chăm đây là kia hát hát. Bác sẵn lập thịnh chế thật tay quá đây. Chẳng này អត់តែបងប្អូនណាស់ក៏អញ្ចឹងដែរខ្ញុំចង់និយាយចឹងបងប្អូនត្រូវទៅចូលរួមឲ្យបានច្រើនដើម្បីទៅគុកខ្វែងចោលទាំងអស់គ្នាណាគុកខ្វែងចោលទាំងអស់គ្នាក្រៅពីការខ្វែងចោលបងប្អូនមិនឃើញលទ្ធផលថាអន្តរជាតិគេឲ្យដៃឈរមើលយើងឬអត់ក្រៅពេលដែលគុកខ្វែងចោលតារបបហ៊ុនសែននឹងផ្លាស់ប្ដូររបៀបបែបម៉េចបងសាយើងមិនដឹង แม่นเด้บ่อนึ่งไห้ให้ไว้ได้ខ្ញុំផ្ដាំផ្ញើគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេតាមស្រីអរគុណលោកវិញម្ដងចា៎បាទសូមអរគុណបងស្រីបាទសូមជូនដល់បងស្រីកឹមលីវិញម្ដងបងផងសូមជួយបងមានអីជាចាប់អារម្មណ៍ជាចាំបាទបាទបងសូមអរគុណខ្ញុំឡាយម្ដងទៀតអឺនេះទីចុងក្រោយបងមានតែ ទៀតតែផ្ដាំផ្ញើទៅបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋគាត់ឆ្លៃនៅប្រជាធិបតេយ្យដែលពេញលេងហើយសូមអោយលោកហ៊ុនសែនគាត់បើកចិត្តអោយទលីយគ្មានទៅទឹកប្អូនសឹងសុខាគាត់និយាយមិនគ្មានពេលបោះឆ្នោតហើយមិនបាច់បាត់ទ្វារអ្វីឆ្កែមិនបាច់បាត់ទ្វាររដ្ឋសិលាឆ្នោតទេខ្ញុំចង់អោយបើកទលីយដល់រដ្ឋសិលាឆ្នោតចែកប្រជាពលរដ្ឋជើងរដ្ឋសិលាឆ្នោតទាំងអស់គ្នា ហើយឲ្យបានដឹងណាស់ណាហើយឆ្លាញ់វិជាប្រតិបត្តិទៅប្រកាសហើយឲ្យបានដឹងបងប្អូនវិជាប្រវត្តិយើងដែរគាត់បានទៅធ្វើសកម្មភាពតែមិនទទួលស្គាល់លោកហ៊ុនសែនជាអាណត្តិនេះបន្តទៀតទេអញ្ចឹងហើយបងប្អូនយើងត្រូវតែចូលរួមបោះឆ្នោតត្រូវតែចូលរួមទៅទាំងអស់គ្នាយើងមិនបាច់ចំណាយពេលវេលាថាយើងមិនទៅយើងត្រូវតែទៅ ហើយប៉ុន្តែយើងត្រូវតែជឿជាក់ដែលចិត្តខ្លួនយើងជឿជាក់ជឿជាក់ដោយជាប្រវត្តិយើងជាប្រជាពលរដ្ឋពុតប្រកាសតែឆ្លាញ់នៅជាតិតៃយើងមិនអាចបោះឆ្នោតឲ្យលោកហ៊ុនសែនទេយើងមិនអាចគ្រប់គ្រងឲ្យលោកហ៊ុនសែនទេយើងត្រូវតែគូសឆ្លាក់ឆ្នោតចោលគ្រប់គ្រប់គ្នាដើម្បីបង្ហាញនៅឆ្នាំទេតែប្រជាពលរដ្ឋមិនទទួលស្គាល់ជាលោកហ៊ុនសែន ជានាយករដ្ឋត្រីមិនទទួលស្គាល់ហ៊ុនម៉ាណែតជានាយករដ្ឋត្រីអញ្ចឹងហើយបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាយើងត្រូវតែមិនអាចលក់អត់អន្តិក្នុងលុយ200អីអា20000បាតអ៎20000លុយ20000លុយខ្មែរមិនមានចំណាយលុយ20000លុយខ្មែរនេះស្រុងមួយវាចេញមួយកញ្ចប់
robot bị chia bọt thế mình miên lui chìm phu lục quân tan té dân trâu từ tua đấy kia nè nông kia mến dân trâu từ giàu hàng chìm phu nặng miên kia mến kia mơ mình khơi mình bán tôi chia mà phón phong năng à về chìm phu nặng về cái này ắt liên kia mến mơ khơi cất bài chặt ha bàn tay nhôm sôm ẩm piêu mình yêu nhôm sôm đang tư bị chia bọt dân từ ở cái này nông kia mến đi dân mình trâu lục ẩm té ôi lục quân tan chỉ bạch hạt dương trâu tê bạch chăng nư lô khun sáng mình ôi lô khun sáng chất cái nó to từ một tiết nhưng chồng ôi phát đô nư ở như rằn trái thế mấy để quất xa lanh chưa chạy để chia thập tay chung chia vật trên tầng ọc này chừng hơi bóng ồn dương dương trâu tê tự cú xa lạc nhau tầng ọc này nhưng xong bà đám nhau tập bánh nâng ôi chạy xong bà đám hay bà đám tiết hay là tức là có cuộc dương này đặt ở trong bà chăng này tôi tập bà đám tặng ọc nên chứng hay nhưng chưa chạy tạp bóng buồn dương tôi tập cú xa lạc nọt đây kìa mình miên chô rùm bà chăng nọt ở lúc xén chọc kìa anh lạc nơi tiết tế bóng buồn chứng hay mình chung xong bà đám thả phì mơn bát phì mơn xong tôi phì mơn lùi khóe mình miên cho mà chạy bà đám chân nam bóng buồn trái mình bán tính trên ra mặt lô ở hai chân hơi dân trong kịch trang cái này chà dân hai không xong nhưng chưa chạy thay bóng ôm chìa phát dân dân trở tệ đặc chất gần lạc chân hốt nữ lớp chìa phát dân tế mình miên lạc nà cam mà sách nữ bắt sách được bóng chìa phát dân chân hai bóng ôm dân tập ốc dân trở tệ cho ruộng bóng chân hốt hai dân trở tầng cú sẽ lạc chân hốt tầng ốc dân tầm bây bằng hai nữ ca phích đòi chân tiện rồi cung mất bằng vâng phải chặt tính mất tập cung mất chả tập cung mất bằng tập cung mất tập khoe tập lắc cái nó cháu anh chè chè này này khoe nè nhưng nhưng chưa chết tập bằng ôn chưa vào chân tơ tập tập khoe tập lắc cái nó cháu tập cướp cướp cái nè đam bay bằng hai nó chân tiện tất chết tập bằng chưa vào để quất mình tua qua nữ sừng cấm phúc rồi luôn sừng cấm ắt những cái tật thoa nói chuyện buồn lục quân sai chặt hại chừng hai chung chưa thả bằng ôn dừng phanh chết năng tổ cúc đôi đôi kia tổ khoe tổ lạc nó đôi kia bằng ôn tổ ắt kia đầu tay cho rùm nơi rồi chẳng kiên chẳng hiên nâu cái tật thoa kiên chẳng hiên nâu chia thập tay chun côn chào dừng ở sài gòn sừng cấm chết để bàn rồng rương phong chừng hai chung miền đặt bàn đằng tê nằm đặt trong cõi chào ôn អរគុណបងស្រីបាទតន្តានឲ្យបងស្រីទាំងអស់គ្នាតាមរីចង់ឲ្យបងស្រីបងមានគូបទសាសនាថាបងស្រីសំខាន់តែជំរៀងមានអត្តន័យព្រោះឥឡូវហ្នឹងសំដាក់បទជំរៀងហ្នឹងឲ្យគ្រូស្ដាប់ពួកគ្រូចឹងឲ្យពួកម៉ែបងប្អូនយើងស្ដាប់ចប់ចាំជាងបញ្ចប់កម្មវិធីសំបាទស្ដាប់វាបាទចឹងមកយើងណា chơi bóng chung ba trò lăn chân xa lang vinh cùng ai cũng không khuyên tặng lên tim cũng quanh tiếng hồn tập lệnh tờ bóng áo tặng dương chân chân công bó chát ơi tặng lốp lần tặng đài lụt lăn thì tặng tê và đá đau việc liền tiếng riêng bất là xa bóng ôn về tình yêu tấm thẹt mân than dường nuông nếu chú riêng bằng tròn tới ai rủ rôn ai tròn tròn chật không nở rễ riêng dường tất cùng khoanh kèng ông thân yêu tại chú liền bố bia chúi chết ประชีจุนเท่าเปียบอ่องจา
bằng quạt bánh chia bong con ất tranh chị ta cũng riêng ta giao chiêng sơn vài bông vai áo mai thân thầy bong con trời đăng hơi trời cá pìa cho đường chẳng ong kia cầm nơi rin cất đang bay cuốn dương ban mất thiên phật lạc đồ công nết đồ phạ tê bà đà dương nuông kia chú rôn bàn toàn tê ai rô rôn ở tròn tròn chất không nơi rê rìa dương tê cục quay chẳng ong kia đời tài chia chia cố kia chuối chiệt bạn đã cùng mời bà con về một cái sinh xuân này nhưng xong mà rượu rọt tình thì châm riêng anh đại xa phú quân đại xa tha quân về trong thứ hai bằng ngày tay nhưng mà châm riêng hay riêng có bà rô ra nhưng có mười cười nhà bắt riêng mình được mấy khó hay riêng là riêng có mà mấy con trai xong bà con phải bà con được chân hay riêng nó ngầm mến riêng nó ngầm đi chơi đi cứ chạm lên nó cũng được phép ấy thọt riêng cuộc thọt đấy mong hồn chạm lên nó cũng sao ấy riêng cuộc thọt đấy có nè chạm riêng đi ăn mến riêng chơi riêng luôn kì xong bây ta cam vị thi đâm bây tình cam vị thi riêng nó có ăn mến này đời ta ông cho tâm ra trong kia khuôn của mày bằng ôn đến cái quạt lại ra bị kháng đá của mày trong kia khuôn cro chẳng hạn là trong kia khuôn miên đấy cái kia khuôn mà chẳng chỉ riêng cúc hả chỉ riêng cúc và do tôi tâm con đại tôi vẫn mới thôi còn tiếp ca được bây giờ tụi mày bằng ôn luôn mà tôi xin là bạn đã phải kiểm tra là để học cái này hay mình lên hay là tôi ở school là hay thế không có ai bằng khác một cái máy còn tiền cùng cái con đây tao khác cái nhóm piêu nếu đây à cùng mai bom ôn trong ở quận tiền bán luôn đấy đấy cùng mai bom ôn ăn chui tình cảm thì ở mùi màu làm bây ở quận bán tiền à đang dây dây trong đó một nhóm nên dây tăng bị đau mình đang em mang kiếm cho nên dây trong không dây họ dây họ mình cũng chết rồi chân và mai bóng ôn tha mai là tôi chẳng hơi tình lên phần lưu phần phương hơi tôi nha ấy cầm hơi tôi gà sô bay chân ai tôi tình cảm thi luôn mà à bốn vây xong ra miếng hay dây luôn ai tích tâm chuyện và hàn ca phân hơi không hơi lên ngay khi thầy dừng về với liễu mau về trả nợ bằng chặt đam bằng ngay còn là tha chỉ trong cái những xem xong cơ rụp lại nhà quân tất cả bộ máy bằng phôn ông phụ minh từng ác đại chờ rung tạm đa là cả lại rồi cùng cái người abata Canada rồi bảo phụ nhóm hai cơ xong người ta chui like page đôi chỉ follow page hay còn đôi chỉ chặt tục thay chỉ gặp đó thực chất đó là cầm càng nghe mình thả bóng pro mình thả bóng dài từng pi nè ngay cơ sông cầm chun po ai chụp bên tay tay sẽ cái đây sóc nâng sóc cái phía lo sầm đang lo từng ốc nia nâng sân khâm thả phụ dương nâng bàn kịch thuật pi cả thuật pay còn đôi chỉ phát biểu các cuộc trong nơi robot đặt ca robot lục hôn sai đã bị chập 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 như ngay ở hai bang pro ba sớm ở con đường xa ở vùng biên đại dương nơi mình làm việc tại ở miền miền tây miền tây và riêng đại đọc và cũng tại ở con đò bang quay trong tuy nên là mấy đại học trong ngày tuy bây giờ đò miền đồng lai chủ yếu tham gia học kỳ học cô ở sân vận chuyển ở Canada bất chân liên là bị bị ai con sông của con mà tham gia cái tổ ai cho sông khai nhà mà con đào một hai ba con cây một chuyện luôn là mai làm ban chuyện nhà ai chú ý là chia chạy đường lên ai chú ý chú chú chơi lại chú ý chơi follow page à chú ý xe chú ý lại follow page
cứ chỉ cả lấy chất đồng bởi ở dưới viên miền miền chất đồng bởi bằng to đồng nai đồng bằng tiết tôi luôn tuần này chúng ta chú ý miền cả bằng tiết dương hay được chân tình càng nào chân mình chú ý làm bầy tại tôn phục trong cao phục chúng ta phụ yên phạm nhạc ấy đi cứ tên chiến dương bằng tổng bộ tổng bài chiến dương bằng tổng rương cứ không ai đừng ơ, bàn vô tổ bài, bàn vô tổ bài, bàn vô tổ bài không ai cả nặng, thằng người ta không ai cặp vô tổ bài cả nặng bạc vô tổ bài chân xâm cho ruộng, tổ bài vô tổ bài, tổ bài vô tổ bài, tổ bài vô tổ bài cả cả đá chân bình toàn phải bởi nịnh bạc vô tổ bài bạc trong web lia, bộ tổ bài khá nè, hai nâng trong web lia, bộ tổ bài vô tổ bài vô tổ bài Thank you.